ドア2個のボタンを押してください。閉めるのボタンを押すときには、周りのお客様にご注意ください。Please push the button by the door to get on and off the train. When you use the close button, please be 2 careful 番 with other 線 passengers. 勝浦方面発車します。ドアが閉まりますからご注意ください。